Hello guys, welcome to my YouTube channel Lukni Sakaria. Di sini saya akan merubah slamping saya menjadi slam kuning. Dengan apa? Dengan memberikan pewarna makanan. Langsung saja kita taburkan guys. Ini slam yang sudah jadi, saya ubah warnanya ya guys ya. Berhasil atau enggak kita lihat. Pewarna makanan bisa dibeli di supermarket ya, atau di warung-warung juga banyak. Harganya juga murah. Ini guys. Ya. Sepertinya kurang, kita tambahkan lagi. Langsung menguning ya tangan. Ini guys. Agak susah ya, soalnya kan ini udah jadi harus bener-bener kita uyel-uyel. Nah seperti ini guys, setelah saya skip. Oke, udah tercampur rata, jadilah slam kuning seperti ini guys warnanya. Kita diamkan beberapa saat ya, biar merata, dan nanti juga hasilnya bagus. Oke guys, terima kasih sudah mampir di channel saya. Jangan lupa like, subscribe, dan juga komen untuk mengetahui video-video selanjutnya. Akan ada eksperimen tentang slam dengan bahan-bahan yang lainnya. Oke guys, terima kasih.